Амчыбжь аҩнуҵаҟа еиҳа иалкаау аспорттә хҭысқәа шәардырра ираамҭоуп. Ус анакәха, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Абзиара шәымаз. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ҩымчыбжь раахыс Аҟәа имҩаԥысуа ашкол хәыҷқәа еизго ркомандақәа злахәу аицлабрақәа рыхҳәаа ҟаҵарала. Ишәгәалаҳаршәоит, ареспубликатә спартакиада шымҩаԥысуа ҳазҭоу амза иалагӡаны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла. Уажәазы акомандақәа ахыци ахәымпали рыла ахысреи адзиудои асамбои рыла еицлабхьеит. Афиналтә еиԥыларақәа ирышьклаԥшуаз ҳҭыхратә гәыԥ иазнархиаз анҵамҭа шәыдаагалоит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы аиааира агара 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса ахыҵреи ирызку Аԥсны ашкол хәыҷқәа 16-тәи рыспартакиадаҿы ахыци ахәымпали рыла ахысразы аицлабрақәа ирыдҵан Алада Ешыратәи атәқәа руак аҟны. Аицлабрақәа ирылахәын араионқәа ркомандақәа зегьы. Араҟа аспортсменцәа аицлабрақәа рзы ирымаз алшара рхы иархәаны, дасу реихьӡарақәа аадырԥшит. Ахыци ахәымпали рзы еиҿкааз аицлабрақәа азеиԥш реихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Гагратәи акоманда, аҩбатәи Гәдоуҭа, ахԥатәи Гәылрыԥшьаа. Ахыци ахәымпали рзы еиҿкааз аицлабрақәа аӡбаҩ хадас даман Баҭал Џьапуа. Уи иажәақәа рыла, аҿар ари аспорт хкы радыԥхьаларазы аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаалатәуп. Уи адагьы лассы-лассы аицлабрақәа мҩаԥгалатәуп. Ахәыҷ бзиақәа иааӡоуп, зегь рыла аӡырҩра рымоуп, егьиуп, гәахәарыла ихысит. Нас алҵшәақәа ҵыԥх иаҳа еиӷьын ҳәа сгәалашәоит. Иҵегь ҳаиӷьзар ҟалон. Иҵегь ацхыраара абарҭ, нас, уа араионқәа, егьиқәа, абарҭ абри аус иадгыланы, аинвентар аганахь хыцхәымпалагьы, нас, уа иаҭахқәоу акы аақәоуп. Убри зегьы еиҿыркаар, иҵегь иаҳа рхы рыԥшӡаны иаҳдырбон. Убас ауп са сшазааҭгыло. Анаҩстәи аицлабрақәа ирыдҵан Аҟәатәи ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол ахыбраҟны. Араҟа аицлабрақәа мҩаԥган асамбо азы. Уи аӡбаҩ хадас даман Роберт Наваиан. Ну, борьба проходит в таком, как говорится, в атмосфере, как говорится, накала. Да, конечно, все ребята, и девчата, и ребята хотят победить, соответственно, как бы. Ну, идёт, в общем, вроде нормально. Самое главное, вроде без травм. Вот это у нас как бы немножко вид такой травмоопасный немножко. Но всё вроде проходит, всё нормально. Аицлабра аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Аҟәатәи еизго акоманда аспортсменцәа, аҩбатәи Очамчыра, ахԥатәи Галтәи акоманда. Аиааира згаз акомандақәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Ну, я представляю команду Сухум, и я уже 9 лет занимаюсь дзюдо и самбо. Я боролся, первую схватку я боролся с, тоже, он с Гулрыпша, мальчик, и вторую схватку я боролся с мальчиком, который с команды Гагра. Я две схватки выиграл и занял первое место. Боролся три схватки против Очамчирского, вторую схватку против Афонского и третью финальную против Тхорчальского. Было тяжело продышаться первые две схватки, но я преодолел это и выиграл. Дальше третья схватка была чуть-чуть полегче. Занял первое место. Борются здесь все хорошо, не уступают друг другу. Очень хорошие схватки, и не всем удаётся выиграть. Аицлабрақәа ирыдҵахоит егьырҭ аспорттә хкқәа рыла. Анаҩстәи аицлабрақәа рлҵшәақәа шәыдаагалоит ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥсуа спортсменцәа азеиԥш командалатәи аицлабраҿы аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит каратэ Шотокан казы-хазы адунеи ачемпионат аҟны. Уи мҩаԥысон Мексика иаҳхысыз амза 24 инаркны 28-нӡа. Иалахәын Бразилиа, Америка, Венесуела, Панама уҳәа атәылақәа жәпакы рҟынтә 500-ҩык аспортсменцәа. Лаҵарамза 24 инаркны 28-нӡа Акапулько имҩаԥысуаз каратэ-до Шотокан казы-хазы аҩбатәи адунеи зегьтәи ачемпионат Аԥснынтәи иалахәын ԥшьҩык ҳаспортсменцәеи ҳтәыла акаратэ-до афедерациа ахаҭарнаки. Александр Шакирбаи кумитеи фукугои рҿы актәи аҭыԥ ааникылеит. Арԥыс 7 шықәса ҵуеит каратэ далоижьҭеи. Иаҳцәыхароу атәылаҿы Аԥсны ахьӡ аҭгара ҳара ҳзы акры аҵанакуеит ҳәа азгәеиҭеит аспортсмен. Аицлабрақәа зынӡа имариам, избанзар убра ирацәаҩны ауаа алахәын, дара ибзиангьы рхы аадырԥшуан, аха сара сзеиқәԥоз иара убра Мексика дынхоит, иара дыӷәӷәан, иашоуп, аха сымчқәа еидыскылан, исылшоз ала схы аасырԥшит. Ҳара ҳзын еиԥышәа бзиоуп. Ҳара даҽа континент аҿы ҳаҟан, убра ҳара ҳбираҟ кны Аԥсны ахьӡала ҳақәгылон. Ҳа ҳзын даара игәадуроуп. Атурнир иалахәын 500-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа, урҭ рахьтә 127-ҩык амаҟа еиқәаҵәа змоу ракәын. Аԥсны, Урыстәыла, Мексика, Америка, Бразилиа, Панама, Венесуела уҳәа атәылақәа рхаҭарнакцәа еиндаҭлон. Атурнир аихшьаалақәа рыла кумитэ аҿы ахьтәы медал агареи, ката аҿы ахԥатәи аҭыԥ аанкылареи илшеит Аԥсны каратэ-до афедерациа аиҳабы, абыжьбатәи адан змоу Ахра Абыхәба. Хԥа-хԥа категориа шьҭаҳхит ҳазегьы. Ԥшьба ахьтәы медалқәа, аӡрын медал акы, бронза хԥа. Аԥхьагьы президиумала иаадыртит, иара президиумала насгьы аркра ҳаҿын. Мексика аҟынтәи апредставитель дықәгылеит, иалҵуазар, ҳгәы иаҭахын, абраҟагьы аҳәынҭқаррақәа даара ԥыҭҩык изҭаххаз ҟалеит, шәзакәу анырба, шәықәгыларақәагьы анырбагьы, зегьы асеминаргьы ашьҭахь, Аԥсны анеира ҟалома, ишәзеиҿкаауама абри аҩыза ачемпионат агьы ҳәа. Бзиала шәаабеит сҳәеит, аха еилышәкааҩуеит, уажә макьана ҳазҭагылоу аамҭа хәыҷык ицәгьоуп, аха, ну, агәыӷра ҳамоуп, џьара аамҭа бзиақәак ҟалар, ҳаргьы иҳалшап абри аҩыза адуқәа, аспорт форумқәа абраҟагьы еиҿаҳкаар. Убасгьы аԥсуа спортсмен Дмитри Толочка кумитэ аҿы актәи аҭыԥ игеит, фукуго аҿы аҩбатәи, ката аҿы ахԥатәи аҭыԥ. Николь Агәмаа лакәзар, ката аҿы ахԥатәи аҭыԥ агара лылыршеит. Аԥсуа спортсменцәа Мексикаҟа рцаразы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа афинанстә цхыраара ҟаиҵеит, иара убас ҳтәыла еиуеиԥшым анаплакқәа. Аиҳабы иҭабуп идуӡӡан ҳәа иасҳәар сҭахуп, избан акәзар, абиуџьет аспорткомитет ижәдыруеит, уамак идуум, иара Ҭарашьгьы даара идуӡӡан иҭабуп, даара дсывагылеит, дҳаҩт, ҳаицхырааит. Абжеиҳара аҳәынҭқарроуп аԥара ҟазҵаз. Егьыс ҳҩызцәа, афедерациа аҩызцәа, ҭабуп идуӡӡан рызегьы абас иҳавагылаз. Убасгьы аицлабрақәа ахьцоз аԥышәа змаз аспортсменцәа аҽазыҟаҵарақәа еиҿыркаауан. Мышкы уи мҩаԥигеит аԥсуа спортсмен Ахра Абыхәба. Иара ианашьан Шахинкаи ахантәаҩы имҳәыри аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа ҳтәылаҟны ҿыц ихацыркыз аспорт хкы асахьаркыратә гимнастика иазкны имҩаԥысит атурнир. Иҳәатәуп, 30 шықәса раахыс асахьаркыратә гимнастика ҳтәылаҟны аҿиара шамамыз, аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны агимнастцәа қәыԥшцәа Аԥсны еиԥш Урыстәылагьы рхы ддырдырит. Раԥхьаӡа акәны Аҟәа еиҿкааз асахьаркыратә гимнастиказы иаарту аицлабра шымҩаԥысыз Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҿы иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы «Краски детства» ҳәа хьӡыс измаз асахьаркыратә гимнастиказы раԥхьатәи атурнир мҩаԥган. Зынӡа атурнир иалахәын 78-ҩык, 5 шықәса зхыҵуа инадыркны 13 шықәса зхыҵуа рҟынӡа аспортсменцәа қәыԥшцәа. Еиҿкааз аицлабра ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рыхьчара амшныҳәа иазкын. Уи иалахәын Урыстәыла арегионқәа жәпак рҟнытә аспортсменцәа. Атурнир аартуа еизаз ирыдиныҳәалеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак анапхгаҩы Ҭарашь Ҳагба. От лица Государственного комитета мы вас всех искренне поздравляем с открытием такого красочного турнира, приуроченного ко Дню защиты детей. Очень радостно наблюдать за тем, что за несколько месяцев проведена такая плодотворная, большая работа. Акәашаратә уарҳал аҟны аспортсменцәа қәыԥшцәа рықәгылара ҩаӡара ҳаракыла имҩаԥысит. Араҟа асахьаркыратә гимнастика абзиабаҩцәа рылаԥш рзахымго иаарԥшыз асахьаркыратә кәашара атурнир аӡбаҩцәа ахә ҳаракны иршьеит. Ирина Павловна молодец, за 4 месяца уже таких результатов добилась, успехов. Вы как тренер, как оцениваете выступление наших деток? Неплохо, очень неплохо. Большими шагами идёте. Всё хорошо. 30 шықәса раахыс раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟны асахьаркыратә гимнастиказы аицлабрақәа мҩаԥган ҳазҭалаз ашықәс ажьырныҳәа мзазы. Ари асекциа аҟны ахәыҷқәа лыдылкылоит Урыстәыла Афедерациа иреиҳаӡоу акатегориа змоу азыҟаҵаҩ Ирина Китаева. Зымҽхак ҭбааны имҩаԥгаз атурнир аҟны иӡырган аԥсуа гимнастцәа қәыԥшцәа ԥшьымз ирылагӡаны еихарҳаз реихьӡарақәа. В Абхазии художественная гимнастика только начинает подниматься, и мы будем развиваться ещё больше и дальше. У нас международные турниры, и мы, может быть, выступим когда-нибудь и на чемпионате мира, и на Олимпийских играх. Поэтому будем воспитывать наших девочек, наших гимнасток. Всё у нас только начинается, и, надеюсь, будет всё масштабнее и масштабнее. Всем спасибо. Аицлабра иалахәыз аҳәаанырцәтәи аспортсменцәа ирҳәеит аԥсуа гимнастцәа ари аспорт хкаҿы ишрымоу аҟыбаҩ ҷыда. Я очень рада, на самом деле. Это как первое соревнование, это торжество. Это теперь запомнится на всю жизнь. Это начало гимнастики в Абхазии. Я рада, очень сильно. Аицлабра иалахәыз зегьы ирыҭан амедалқәеи ахраҿақәеи аҳамҭақәеи. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа иазкуп асамбои зхы иақәиҭу ақәԥареи рзы Урыстәыла аспорт азҟаза Алиас Багаҭелиа. Ишәгәалаҳаршәоит, Алиас Багаҭелиа иҳаҩсыз амчыбжь азы асамбозы Урыстәыла ачемпионат аҟны аиааира шигаз. Уи иабзоурангьы алшара шиауа ҳазҭоу ашықәс азы адунеи ачемпионат аҽалархәра. Имаҷуп иануԥыло ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа аҭаацәа зегьы апрофессионалтә спорт аналырхуа. Аха ус акәзаргьы, ҳтәылаҿ иуԥылоит ус еиԥш аҭаацәа. Урҭ иреиуоуп асамбо азы аветеранцәа ҟазацәа рыбжьара адунеи ачемпион Борис Багателиа иҭаацәа. Дара еиуеиԥшым аспорт хкқәа ирызҟазоуп, аха лымкаала зхы иақәиҭу ақәԥареи асамбои рҽазыҟарҵоит. Уажәы ҳанҵамҭаҿы далаҳкааит Алиас Багателиа. Сара саб идагьы, нас, сашьцәагьы, сашьа Рашь Хәытаба ҳәа зегьы еицырдыруа Аевропа чемпион. Урҭгьы, нас, рҭаацәа, есымша ақыҭахь санцоз, ус урҭгьы аиқәԥара рзыҳәан ахьгьы рҽазыҟарҵон, убырҭгьы сырҿыԥшны, саргьы салагеит, нас саб, нас сашьа еиҵбы, ну, Рашь Хәытаба иҷкәын Баграт Ҳадауп Хәытаба, зегьы ижәдыруеит, убригьы дсыцхраауан аҽазыҟаҵараҿы, исирҵон ақәԥара, есымша дҳадгылон. Алиас Багателиа Урыстәыла аспорт дазҟазоуп, иара ааигәа асамбозы Урыстәыла дачемпионхеит. Уи алшара инаҭеит ҳазҭоу ашықәс азы Ҟазахсҭан имҩаԥысран иҟоу адунеи ачемпионат аҽалархәразы. Хынтә сықәгылт сара, ахынтәраан сиааит. Актәи аҭыԥ агара азыҳәан, нас, афинал аҿы, убра иаҳа, нас, исцәыцәгьан, нас, ақәгылара иаҳа аџьабаа адысулеит афинал аҿы. Абри ачемпионат аԥхьа Питер ҳақәгылан, уа аветеранцәа аибашьра, Аџьынџьтәыла аибашьра, убри азын, нас, иҟарҵеит убра атурнир. Убра ҳақәгылан, са уа аҩбатәи аҭыԥ ааныскылеит, дзиудо ақәԥарала, саб актәи аҭыԥ ааникылеит. Убра ҳақәгылан, уи мызкы аараҵоит уажәшьҭа убри. Адунеи ачемпионат ахь ҳцарц азыҳәан асборгьы аҭаххоит, нас иҵегьы атурнирқәа ҩбаҟа рықәгылараҿ ҳцар акәхоит. Убас саб дсыцхраауеит аҽазыҟаҵара, нас аҷкәынцәа, аҩызцәагьы зегьы сыцхраауеит. Иҳәатәуп, Алиас аамҭак азы аспорт шаанижьыз, аха иара имаз агәыбылреи иҭаацәа рыҩнуҵаҟа иҿио аспорттә еихьӡарақәеи ирыбзоураны апрофессионалтә спорт ашҟа деиҭагьежьит. Ара Аԥсны аспортзал аҿы ҳалагеит зхы иақәиҭу ақәԥара. Усҟан нас имаҷын аспортзалқәа, акык-ҩбак ракәын иҟаз. Уа дҳаман Вова Маршьан ҳәа тренер, Аԥсны азҟаза. Аԥсны ақәгыларақәа ирацәаны имҩаԥысуан, ус усҟан уиаҟара атәым ҳәынҭқаррақәа рахь ҳазныҟәаӡомызт аибашьра ашьҭахь. Нас Урыстәылаҟа сцеит сара аҽазыҟаҵара, Краснодар ақалақь аҿы сҽазыҟасҵон. Убра еиҳараӡак нас уа акәын ҳахьахысыз ақәԥара ашкол. Аԥсны ҳхынҳәит нас уи ашьҭахь. Нас хәыҷык аамҭақәагьы цеит, икажьны саан ахьтәи аспорт. Убас еиҭа саб салеигалеит. Шьҭа шықәсык аара, ҩышықәса аараҵоит, еиҭа ҿыцны салагеижьҭеи. Алиас зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла аицлабрақәа жәпакы рыҟны дықәгылахьеит, Аладатәи афедералтә округ ачемпионат аҿы аиааира игахьан. Иара гәыԥк аҟны ицаҟаз зҽазыҟазҵоз иахьа зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны аиаҵәахәқәа ҳәа ззаҳҳәо роуп. Еиҳараӡак сара сықәра, убри еиҳараӡак ҳаналагоз, Русҭам Амԥар, Денис Царгәыш, нас ижәдыруа зегьы, чемпионат мира диааит, Олимпиадаҿгьы дықәгылан, ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит. Убарҭ ҩыџьа, нас Аслан Гәарамиа аҷкәын дауп ҳа ҳҿы, Баџьгәыр Хәытаба. Асамбо ахырхарҭахь уа шәышԥеисеи, ишԥаҟалеи? Самбо сара вообще ара ҳҽазыҟаҳҵоз асхиақәиҭ ақәԥараҿы. Уахьгьы ҳақәгылон, самбоҿгьы аиқәԥара, асхиақәиҭ аиқәԥараҿгьы ҳақәгылон. Уи еиццоит иара ақәԥарақәа. Уҳәозар, инаалоит, нас иманшәалоуп ақәԥара. Схиақәиҭ ақәԥара вообще издыруа, урҭ самбоҿгьы иқәԥар алшоит, дзиудоаҿгьы иқәԥар алшоит. Ас абра спортивный клуб ҳәа иҳамоуп, «Алмаз» ахьӡуп, уа ҳҽазыҟаҳҵоит, уа аҷкәынцәа сҩызцәа ауп, Инал Гаделиа дзиудоаҿы иҽазыҟаиҵоит. Уи аспортивный клуб иахьа цхыраара ҳаиҭоит, Михаил Рамзанович Чалмаз, ҿыцны аремонт акгьы ҳзаарҵеит, ахәыҷқәа рҽазыҟарҵартә еиԥш. Убра акәын абыржәы ачемпионат ахь санцозгьы, убра сҽазыҟасҵон, дсыцхраауан Инал аҷкәын Гаделиа, цхыраара сиҭон, нас саб, нас уа иҵегь аҷкәынцәа ауп, Андреи Вениаминович Богосов, тренер хасабла. Алиас аспорт анаҩсгьы инапы злаку рацәоуп, ашәарыцара бзиа ибоит, ашьха иԥсы алоуп, уахь даныҟоугьы аспорт иҽазыҟаиҵоит. Уажәы, нас, аҽазыҟаҵарагьы ҳаналаго, нас, зегь аҭахуп, амшын ҭалара, аӡысара, нас, аҩра, уи азыҳәан иҳамоуп ҳара зегьы. Нас саб сицныҟәоит ашьха, ашәарыцара бзиа ҳбоит, ашьха уагьы ҳҽазыҟаҳҵоит, уа аныҟәара, нас, уагьы аџьабаа аҭахуп, уныҟәароуп, угылароуп, утәароуп, ак шьҭухроуп, уи зегьы иаҭахуп, абаҩрҵәыроуп, уи зегьы ҳа ҳзыҳәан уи алоуп иаҳараӡак аҽазыҟаҵарақәагьы анаҳҵо, ашьха ҳцоит, уа иаҳа ишьҭухуеит, уҽазыҟауҵоит, нас ара уанлыбаалак иумцәымариахоит, аиеи, ара иаҳа уа аҳауа ҽакала иауп, ара ҽакала иауп. Атрадициа бзиақәа змоу Багаҭелиаа рҭаацәараҿы аԥхьаҟагьы аспорт еихазҳауа ыҟоуп. Алиас Багаҭелиа дҭаацәароуп, хҩык ахәыҷқәа драбуп. Дара еиуеиԥшым аспорт хкқәа рахь иныҟәоит. Иахьатәи аамҭазы Алиас зхы иақәиҭу ақәԥареи асамбои рзы иҽазыҟаиҵоит. Иара убасгьы зыҟаҵаҩыс аус иуеит, иааӡоит ақәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Инаҳагӡоит ҳдырраҭара, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Ҳаидгыланы ҳԥеиԥш арҿиара ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи афорум мҩаԥган Очамчыра ақалақь 2022 шықәсазы. Еиҿкааз аусмҩаԥгатә адгылара анаҭеит аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак «Аҿар рыҟәша». Афорум аҟны иӡырган еиуеиԥшым апроектқәа ақалақьтә школқәа реиԥш ақыҭа школқәа рҟынгьы аҿар аус рыдуларазы. Ҳара ҳапроект ирзеиԥшу ахәыҷқәа ақыҭа ашколқәаҿы аҵара зҵо, апроект изахьӡу рыдгалара, реилыркаара, нас апроект рхы иархәаны атемақәа ирызцәырҵуа, апроблемақәа ирымоу иҩны, цхыраарак ҳасабала рышкол, рқыҭа иацхраартә ҭагылазаашьа роуртә азыҳәан убри адҳәалан. Апроект аиҿкаашьеи ашьақәгылашьеи ртәы дазааҭгылеит Алиас Акаба. Иара убасгьы Алиас инаҵшьны иазгәеиҭеит апроект шрызшаз хыԥхьаӡарала имаҷны аҵара ахьырҵо ашкол дуқәа. Апроект ҳшеит ҩ-хкыкны, актәи уи нас иҩтәын, иара апроект азҵаарақәа ҳҳәар акәын, иарбан школ иалаҳхыша, нас арҵаҩцәа иадаҳԥхьало, иҳацхраауа зусҭцәа, убри зегьы ҩымз ҳарҿын, нас абри иаҳхысыз ҩымз, иара апрактическая часть ҳәа изышьҭоу, хымԥада ашколқәа рахь ҳарҭаауан, нас дара ашколқәа рҟынтәи ахәыҷқәа еизганы арахь Аҟәаҟаи Очамчыраҟаи иаҳгон, уа идҳарҵон. Ашколқәа иалаҳхит хԥа, Гәыгәтәи ашкол, Аҭаратәи ашкол, нас Аҟәатәи алицеи-интернат. Избанзар, ҳгәаанагарала, урҭ ашколқәа, нас уажәы Аҟәатәи ашкол иаҳа иадҳәалоуп, абри апроект аганахьалоума, иара ақалақь аҿы аԥсҭазаара иҟоу, имҩаԥысуа зегьы рхы аладырхәуеит, аха егьырҭ ашколқәа, шамахамзар, џьаргьы иуаҳаӡом, иубаӡом, убри азыҳәан иалаҳхит. Насгьы дара ашколқәа имаҷуп, рхыԥхьаӡара иҭаху аҵаҩцәагьы даара имаҷын азыҳәан, убарҭ алаҳхит. Макьаназы апроект аус ахьауа хы-школк рыҟноуп, уи Гәыԥтәи Аҭаратәи абжьаратә школқәеи Аҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернати. Апроект «Ҳаидгыланы ҳԥеиԥш» арҿиара хықәкы хадас иамоу еиҵагылоу аҿар иахьынӡазалшо ацхыраара рыҭара, ргәы иҵхо азҵаарақәа реилкаара, ргәазыҳәарақәа рынагӡароуп ҳәа азгәеиҭеит аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҿар рыҟәша аиҳабы Идрис Караусман. Ари апроект даараӡа иаҳгәаԥхеит, избанзар ҳара хықәкыс иҳамоу аҿар ақалақь мацара аус рыдулара акәӡам, ақыҭақәа рахьгьы нас ҳхы ҳархароуп, уаҵәҟьа даараӡа ибзиаӡоу, ламысла иааӡоу, ԥсуала иааӡоу, нас ҳҿар уаҵәҟьа ирызҳауеит, урҭгьы ацхыраара рыҭатәуп. Убри аҵыхәала нас абри апроект ҳанаԥхьа адгылара ҟаҳҵеит. Нас иаргьы нас ҳашҟа данааи, ҳаицәажәеит, ҳаидтәалеит, иаҳа ибзианы ишԥааҵатәу. Хы-школк рыҟнытә 30-ҩык аҵаҩцәа апроект «Ҳаидгыланы ҳԥеиԥш» арҿиара аилазаара иалаланы аус адырулоит. Ҳаԥхьа мызкы ашьҭахь абри инаҳагӡарц ҳҭахуп, еиҭах иацаҳҵарц ҳҭахуп абри аусмҩаԥгатәқәа, апроектқәа рыҩра. Иҵегь амҽхак рҭбааны. Иҳарҭбаауеит, избанзар Аԥсны ирылаҳҵәарц ҳҭахуп абри, насгьы уаҵәҟьа ишану ала ақыҭа аҿар иадгалатәуп иаҳа еиҳаны. Уи иагьиашахоит, избанзар ақыҭа аҿар уиаҟара алшара рымаӡам, нас абри зегьы архиара, нас азҵаарақәа ирацәаны ирызцәырҵуеит, насгьы ижәдыруеит, уа аҿар иԥхашьоит, акыр зымдыруазар иҵааӡом, нас иԥхашьаны. Убри зегьы ҳарҿиарц азыҳәан, иҳарҽеирц азыҳәан абас ҳалагеит. Нас сара сганахьала Алиас ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Даараӡа хадара змоу аус ирҿиеит иахьа. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьагьы нас аус еицаҳуп ҳәа. Иаҳзышьҭоу аусқәа даараӡа ирацәоуп. Убри апроект аҿы ҳара иаҳҵеит ирацәаны, адыррақәа рацәаны иҳауеит. Апроект ҩышьа ҳҵеит, хымԥада, ашкол аҿы иагу рацәоуп, аха иалкаан иаҳагьы иагқәаз ала иҳаҩит апроект. Ҳгәы иаанагоит убри апроект рыдкыланы иаҳзаарҵартә еиԥш. Иарбан зҵаарақәоу зыӡбара аҭаху ҳәа изԥхьагәаҭан иалышәкааз, мамзаргьы иҵегьы шәгәы иҵхо азҵаарақәа шәымоума? Ҳара ҳашкол аҿы иагын аремонт, аха уажәы иаҳзыҟарҵеит аремонт, иагуп абуфет. Убри абуфет ҳзыҟарҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, уи адагьы иагу рацәоуп, аха абыржә иалкаан иаҳҭаху абриоуп. Апроект аус адуларазы алшара рымоуп ашкол хәыҷқәа рыбжьара иреиҳау аклассқәа рҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа. Апроект аплан инақәыршәаны иарбан зҵаарақәоу зыӡбара зԥхьагәаҭаны ирымоу атәы дазааҭгылеит Аҭаратәи абжьаратә школ аҵаҩы Мадлена Кәыҵниаԥҳа. Ишԥажәбо, апроект аус ауп ҳәа шәгәы иаанагома, алҵшәа иуп ҳәа шәгәы иаанагома? Ааи, даараӡа ҳгәы иаанагоит, аус ауп ҳәа, аха ҳара уаҵәҟьа даараӡа иаҳгәаԥхеит апроект ахьаҳаҩуазы. Уаҵәҟьа зегьы-зегь ҳаицхыраан, ҳаидгылан убри апроект ҳҩит. Ҳара абри апроект ҟалоит ҳәа анҳарҳәа, даараӡа гәахәарыла иҳадаҳкылеит зегьы. Уи ҟалоит ҳәа ҳазҳәаз ҳааӡаҩ Акаба Алиас Мераб-иԥа иоуп. Иара иаҳзеиҭеиҳәеит ари апроект шымҩаԥысло, хықәкыс иамоу. Нас ҳаргьы иалаҳхит абри аҩыза атема, ҳара ҳашкол аҿы иҳахәо ахәыҷқәа рзыҳәан. Ашкол аҿы ҳара иҳамоуп спортплощадкақәа, аха урҭ уиаҟара ишақәнаго еиқәыршәаӡам. Ааи. Убри азыҳәан ҳара иаҳҭахуп ахәыҷқәа дара ишырҭаху ирымазарц алшара ахәмарра. Ҳара иаҳҭахуп насгьы ҳашкол аҿы иҟазарц аҭыԥ, ҳара ҳаԥсы ҳшьарц ахьыҟало, аиҳабыра классқәа рҿы итәақәо, акы ҳахьаԥхьаша, мана џьара ҳахьыхәмарша, убри аҩыза алшара ҳаур даара ибзиахон. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, апроект «Ҳаидгыланы ҳԥеиԥш» арҿиара иацҵахоит иааиуа амзазы. Иара убасгьы апроект аларҵәара иоуеит ҳтәыла ашколқәа жәпак рыҟны. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, «Аспорт адунеи». Иацаҳҵоит ҳапрограмма, даҽаџьара ииашәымган. Витали Ҷыҭанаа ақәԥаратә хкқәа рҟаза, напышьашәалатәи аиндаҭларатә хкқәа рзы жәларбжьаратәи акласс змоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеран. Издыруадаз Витали Ҷыҭанаа ақәԥаратә хкқәа дрызҟазахоит ҳәа? Иара дшыхәыҷӡаз ашьапылампыл асра далагеит, анаҩс ахысра иҽазикуеит, дагьаԥсахоит аҩбатәи ақәыԥштә разриад аиура. Акарате ахырхарҭала аҽазыҟаҵара далагеит 15 шықәса анихыҵуаз, аха 1989 шықәсазы Аԥсны иҟаз аполитикатә ҭагылазаашьақәа иахҟьаны аҽазыҟаҵара амҩаԥгара азин имамызт. Абхазов старались ущемлять, и здесь думаю, давай я займусь. Но нашёл вид спорта, но в этот вид спорта почему-то абхазов, именно в каратэ киокушинкай у нас был тренер, приехавший из Грузии, из Тбилиси, не жаждал брать абхазов. Мне повезло, у меня соседи были, ребята, которые занимались. Благодаря им абхазов в спортзал абхазы попались. Хороший костяк абхазов был, это мои соседи, мои друзья. Многие, кстати, прошли войну, прошли под разными специфическими профессиями воина. Витали Ҷыҭанаа 1992 шықәсазы Аԥсуа гвардиаҿы арратә маҵзура дахысуан. Иара Бабышьра ақыҭаҿы иҟаз аԥшыхәратә гәыԥ Каҭран командаҟаҵаҩс даман. Попал в полк, буквально проходит неделя, учебка проходит, и мне говорят, что набирается, спортсменов выбирают, всё, отряд такой серьёзный. И я слышу, кто что, узнаю. Владимир Анцупов, Аслан Зантария, командир отряда «Катран», разведдиверсионная группа, Варда Миквабия, там такие, Резо Гогия, бедный, закончивший Рязанское воздушно-десантное училище, прошедший службу в ВДВ. Вот я попал к таким людям, они меня выбирают. Тимур Чагава, Джидж, Герой Абхазии. Витали Ҷыҭанаа аибашьраан зынӡа дқәыԥшын, 20 шықәса ракәын ихыҵуаз. Когда 14, например, августа мы в засаду попали в окружение, в Мхедрионе, значит, есть лодочная станция в Бабушарах, мы там в засаду попали, шли на помощь нашим агуцерским ребятам, батальон агуцерский. В Арчах был Тольятти, такой комплекс гостиничный. Там базировались ОМОНовцы, грузинские ОМОНовцы. 15-й партсъезд, здесь нынешний Аитар, там базировались мхедрионовцы, краповые береты. А мы находились как бы между санаторием МВД в Бабушарах, санаторием МВД СССР. Катрановцы, мы базировались там, нейтрально. Именно 14 августа, около часа 10, отряд наш выдвинулся в сторону лодочной станции, в сторону Агудзера. И попали в засаду на лодочной станции. Мы напоролись на наши дозорные. Во-первых, мы шли красиво. То есть, представьте, три человека, между ними, между тремя, 10 метров. От третьего до четвёртого основной группы, которая идёт, 50 метров. И далее 3 метра. То есть идём, чтобы при, не дай бог, взрыве сохраниться. И когда напоролись на засаду, перекатывается там Тимур Чагава, Джидж был, Аслан Камкия, Кутарба, Тенгиз, по-моему, Кот мы его называли. Перекатываются, уже перестрел. Мы 10 секунд ещё стоим, нас пули не пугают. Почему? Объясняю почему. Владимир Анцупов, он в АГУ преподавал историю. Известный боксёр сильнейший был. А он ещё и ВДВшник. Он служил, то есть служил в ВДВ, когда захват Чехословакии был, Вова Анцупов в воздушно-десантных войсках СССР был. Ну, Владимиру Анцупову из-за его активной, бурной, такой шухарной жизни, он такой очень активный был и подраться любил, он не закончил Рязанское десантное училище. Но при этом опыт-то прошёл сильный. Он нас учил. Мы держали над головой щит, это до войны, и он стреляет. Мы в щит, мы в сознании, что он стреляет, понимаем, что пуля, и при этом, но страх, что над головой пуля пролетает, вот это паники, он у нас это убрал. И в первый день этой войны мы это и увидели, потому что когда пошла перестрелка, нас это не пугало. Мы могли целиться, мы могли видеть. Я тогда с пулемётом был. Аибашьра аԥхьатәи амзақәа рзы Витали Ҷыҭанаа деибашьуан Мрагыларатәи афронт аҟны. Анаҩс аԥҵарамзазы иара Гәдоуҭаҟа диасуеит Сергеи Аршба напхгара зиҭоз адҵа ҷыдақәа назыгӡоз архәҭа ашҟа. Анаҩс Владислав Арӡынба инапаҵаҟа иҟаз афронт аҿы адҵа ҷыдақәа рынагӡара напынҵас измаз ҷыдалатәи аотриад ашҟа диасуеит. 15-16 марта уже при Сергее Аршбе мы находились в группе. В этот момент мы должны были участвовать вторым эшелоном наступления после прорыва первой нашей разведки. И далее мы должны были продвигаться ниже Гумистинского моста. Но оказалось так, что наша группа, ребята, «Ветерок», в лице Тарела, Тапагуа, Адгур Бения, мои друзья там были, Одиссей Адлиба бедный там погиб, гвардеец наш. Они оказались в котловане на минном поле. И уже приходилось их вытягивать сюда. Наступление превратилось в эвакуацию. Хотелось в бой идти, а здесь приходилось эвакуировать, и наступление перешло в то, что мы спасали своих, вытаскивали убитых и раненых. Самые крайние по фронту Шубарах, выше батальона Лёсика Цугба, занимались разведкой за Сухумгесом. После расформировался отряд, перетрубация была, создался один отряд, про который я не могу сейчас сказать. Далее перешли в отряд, где выполняли спецзадания и продвигались во главе соединением фронтов и до границы. 1994 шықәсазы Витали Ҷыҭанаа акарате азыҟаҵаҩыс аусура далагоит, аха усҟантәи аамҭазы ари аспорт хкы зҽадзыԥхьалоз рхыԥхьаӡара маҷын. Убас шакәызгьы, иара гәкажьрак ҟамҵакәа, ҳҭнықалақь аҟны аҿар аспорт иадиԥхьало далагоит. Ԥшьышықәса рнаҩс Аԥсны акарате Киокушинкаи афедерациа еиҿыркаауеит. Нас пригласил Сочи, Ростов. Мы уже ездим, мы выступили, а печати нету, ничего нету, счёт нету. Мы просто звучим как, ну, как команда какая-то, как бы, можно сказать, спортивная такая маленькая неофициальная бандочка. Первые же наши поездки 5 лет Владислав Григорьевич лично спонсировал. В 98-м мы думаем, давай уже официально, потому что нам нужно выглядеть официально, ещё и в заявках свою печать ставить, когда выезжаем, представляем Абхазию. Мы тогда были доступны в чемпионаты России, участвовали в первенствах России официально. И нам помехи никто не создавал. И в 98-м мы решили и сделали вот федерацию, основались. Акарате инаҷыдангьы, 2003 шықәсазы иаԥҵан FCF напышьашәалатәи аиндаҭларатә хказы афедерациа. Витали Ҷыҭанаа ахада ихаҭыԥуаҩыс дҟалоит. Иара уи ахкала иахьаԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи Евразиа рчемпионатқәеи рыҟны иқәгылон ҳаспортсменцәа. Витали ари аспорт хказы жәларбжьаратәи акласс змоу аҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. В 98-м мы зарегистрировались, на первенствах, чемпионатах России участвовали. В 2001-м у нас уже первый чемпионат, первенство Абхазии состоялось. И мы начали приглашать ребят, участвовали мы и так, ездили на чемпионаты России и так далее. И у нас уже были призёры. Тимур Читанава сегодня, ныне в Гулибском районе старший тренер, в Агуцерах тренирует, мастер спорта, заслуженный тренер. Он в 2003 году стал серебряным призёром России. Мурадян Зураб. Саламгириев Джахар, это мой ученик, который в 2010-м, да, в финал пришёл. Там отбор сборной России тогда шёл на чемпионат Европы, по-моему, и мы создали помехи, наш мальчик. Честно говоря, он там и первый мог стать. Шьаҿа дууп ҳтәылазы иахьа аԥсуа каратистцәа рхатә бираҟ иаҵагыланы адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны иахьықәгылоу. Қырҭтәыла аганахьала иҟалалон агәынамӡарақәа ҳаспортсменцәа иреиҳау аицлабрақәа рахь рынамышьҭразы. Аха иҳәатәуп каратэ Киокусинкаи азы жәларбжьаратәи аиҿкаара ҳара ҳфедерациа шахыԥхьаӡало, уи иаҳнаҭо алшарақәа рацәоуп. В Екатеринбурге проходил чемпионат мира. В 15-м году создать такие нам палки в колёса поставить и сказать, что Абхазия, да, не допустит этот, и Россия говорит, нет, Абхазия будет. Если хотите участвовать, участвуйте вместе с абхазами. Если вы, Абхазия признана Россией и в международную организацию официально входит. Если вы не хотите участвовать, не участвуйте. Грузия не участвует. В 17-м году нас опять приглашают, уже Это вы в Хабаровске в 15-м году участвовали. В Екатеринбурге тоже чемпионат мира по КВЮ. Участие принимает уже, ну, около 80 стран. Опять, друзья, из-за своего протеста и от того, что нас никто ни в сторону не двигает, опять Грузия не участвует, мы участвуем. Ну, честно, среди сильнейших мира, конечно, среди взрослых очень сложно выходить в финал, но в нашем случае главное, как говорится, участие, и главное, что наш флаг. Витали Чаҭанаа иааӡахьеит 1500-ҩык инарзынаԥшуа акаратистцәа, урҭ рахьтә адунеи ачемпионцәа, жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аиааира згахьоу. Иахьа акарате Киокусинкаи афедерациа ҳтәылаҟны қәҿиарала аус зуа аиҿкаарақәа иреиуоуп. Уи афилиалқәа аус руеит Аԥсны хԥа-ԥшьба раион рыҟны. Достижения есть, много достижений. Есть мои ученики, успехи моего ученика дети. Второй, третий мира становятся. Это Карапетян Роберт, второй мира, чемпионат мира в Казахстане. Лера Джалагония, третья, чемпионы России, призёры России, чемпионы СНГ, Евразии. Дети в разное время разные. На сегодняшний день более, наверное, на телефонах они чуть-чуть испорчены телефонами. Раньше, когда телефонов сотовых у нас не было, дети были крепче. Мы, выезжая на другие, в Россию, мы видим целенаправленно построены спортзалы под что-то. У нас построены, которые спортзалы, они для спорта, для продвижения, но когда проводишь соревнования, иной раз мы не можем провести достойно соревнования, потому что ни зритель не на своём месте, и мы не на своём, потому что зритель чуть ли не на месте спортзала находится, где ведётся бой. Витали Чаҭанаа иаҳхысыз амчыбжь азы ихыҵит 50 шықәса. Аҟаза ииубилеи идиныҳәалеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Ведёте огромную работу в тренерской деятельности, мастер спорта боевых искусств. В сложное время для нашего народа, во время нашей Отечественной войны, впереди в рядах наших старших также отстаивали интересы нашей страны. В послевоенное время, в самое сложное время вы занимались воспитанием наших спортсменов. Для нас это многого стоит. Искренне вас поздравляем с юбилеем. Сил вам, терпения во всех ваших начинаниях. А с нашей стороны мы пытаемся быть рядом. Не всегда получается это делать так, как вы этого заслуживаете, как и другие все спортсмены, но мы будем стараться быть с вами. Ҭарашь Ҳагба убасгьы Витали Чаҭанаа абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиараҿы илагалазы ианеишьеит аҳаҭыртә шәҟәы. Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа ракәын ишәзалаҳкааз ари амчыбжь азы. Шәрызҿлымҳаз иааиуа аспорт хҭысқәа. Абзиараз!